Baagi ba motse wa Seweding kwa ntlenyana ga toropo ya Mahikeng ba santse ba gamaresitswe ke tiragalo e mo go bone ba reng e ba tsentse tsebetsebe ka tshireletsego ya bone. Go ya ka pegelo ya semmuso ya sepodisi, tiragalo e ya go thuntshana e tlile morago ga gore go begiwe pele ko sepodising gore go na le kgothoso ya kgwebo mo lebenkeleng lengwe la motswantle le le leng gone mo motseng o wa Seweding. Pegelo ya re ha mapodisa a goroga kwa lehelong le ba le kaetsweng ba leka go phuruphutsa kago eo, mmelaelwa mongwe a leka go tlhasela le go thuntsha mapodisi, mme ga nna le thuntshano e masisi magareng ga sepodisi le ene mmelaelwa yoo. Morago ga go kobala ga lerole la thuntshano eo, sepodisi sa kgona go tshwara babelaelwa ba le bararo ba go sa tlhalosiwang gore a le bone ke batswantle kgotsa jang, mme bone ke ba ba dingwaga tse di magareng ga 24 le 42. Go ntse go le jalo, bomaratahelele ba ba boneng ka matlho ba Seweding ba boleletse bobegakgang jwa a utlwile gore go na le dipelaelo tsa gore mong wa lebenkele leo yo e leng motswantle o heta mo thoko a rekisa diritibatsi ha ntse a tsweletse ka kgwebo ya gagwe e bonwang ke mongwe le mongwe letsatsi le letsatsi. Baagi ga ba eletsa go ntsha dintlha go ya pele mo go bonalang ba itse go le gontsi ka tse ba tlholang ba di bona di diragala mo pele ga matlho a bone gone mo lebenkeleng le. Ba re bone ba utlwile hela go gebela tega ga Modimo wa tlhobolo mo ba ileng ba ipotsa gore a mme bone tota ba sireletsegile mo motseng wa bone. Dipatlisiso tsa sepodisi ka tiragalo e di setse di simolotse, mme boraro jo bo tshwerweng bo sologetse go tlhagelela kwa kgotlatshekelo ya Magiseterata wa Molopo ka Mosupologo.